Hello guys, nama aku Ken. Back again to the another video. Okay, baru-baru ni aku ada dapat satu PC Office ya guys. Satu PC Office yang didatangkan dengan Intel i3 second gen. Dan juga untuk pengetahuan korang, PC Office ni dia sudah pre-install SSD dan juga hard disk drive ya guys. Okay, aku dapat PC ni dalam harga RM450. So hari ni kita akan upgrade PC ni. Kita akan tambah dari segi grafik dan kalau dapat kita akan try tukar casing dia. Okey, berikut jalan ceritanya. Mesti korang excited nih kan? Tanpa buang masa, jom kita mulakan. Okey, sebelum memulakan projek kita pada hari ini, benda pertama yang aku akan buat, kita try buka dahulu ya guys. Casing ni macam mana lah keadaan dia di dalam ni. Harap-harap okey lah. Okey, ini dalaman dia ya guys. So far not bad. Okey, dalaman PC ni ada sedikit berhabuk. So nanti kita akan bersihkan lah. Korang nampak guys, dia punya habuk memang tebal. So kita akan bersihkan ni dan lepas tu kita akan try tukar semua motherboard, power supply, hard disk drive dan semua komponen-komponen ni kita akan try tukar di casing yang lain ya guys. Okey, untuk projek kali ini kita akan try tukar semua komponen tu dekat sini ya guys. Okey, sebelum kita pergi ke proses yang seterusnya, di sini aku mau explain ya guys. Okey, kenapa aku selalu buat PC Office ni aku upgrade menjadi PC gaming. Okey, untuk pengetahuan korang, bukan semua kita ataupun bukan semua dari kalangan kita ni dari kalangan orang yang HFF ataupun dari golongan kayangan lah ya guys, orang-orang yang berada. So ada juga setengah rakan-rakan kita yang diorang ni betul-betul mau ada memiliki satu gaming PC tapi dengan budget yang sangat safe, tapi diorang tidak tahu macam mana cara untuk membuat, sebab disebabkan juga harga-harga barang-barang komputer sekarang memang betul-betul Yahudi. So aku rasa dengan cara ini saja aku dapat membantu ataupun aku dapat memberi inspirasi lah kepada mereka-mereka yang di luar sana supaya boleh buat satu gaming PC tanpa memakan budget yang banyak. Langkah pertama, cari PC Office, at least sekurang-kurangnya Intel i3 lah. Sebab kalau AMD yang dulu-dulu ni tidak berapa perform lah ya guys. Okey, tapi kalau korang dapat PC Office, barulah korang try cari graphic card yang use. Itu depend dengan budget korang lah. Kalau budget korang banyak, korang boleh lah ambil graphic card macam 1050 Ti, tapi korang kena ambil kira juga korang punya power supply. Seterusnya, jomlah kita tukang PC ni guys. Kita bagi bersih dulu casing ni semua, lepas tu baru kita cabut keluar semua motherboard ni, SSD dan juga hard disk drive, power supply semua ni kita bagi keluar, kita pindah ke sebelah sini ya. Okey, semua wire pun kita sudah disconnect ya guys. Wire-wire power supply ini kita sudah disconnect. So sekarang langkah yang seterusnya aku akan keluarkan dahulu power supply ini. Lepas tu aku akan keluarkan motherboard ni dan seterusnya barulah kita akan keluarkan SSD dan hard disk drive ni. Okey, semua barang-barang pun sudah berjaya kita keluarkan. So, langkah yang seterusnya kita kena cleaning proses dulu ya guys. Korang tengok motherboard dia nih guys. Sangat berhabuk. So, kita kena bersihkan dahulu motherboard nih. Lepas tu kita akan gantikan dengan thermal paste yang baru dekat CPU ni. Lepas tu power supply ini pula kita akan bersihkan lah ya guys, habuk-habuk yang ada di dalam tu. Kita bersihkan lah. Mana yang boleh kita bersihkan, kita bersihkan.
Lepas tu baru kita pasang di casing yang satu tu ya guys. Oke guys, cleaning proses pun sudah selesai. So, ini dia punya motherboard yang kita bersihkan tadi ya guys. Sangat bersih. So, langkah yang seterusnya kita akan pasang semua part-part nih di casing yang baru tuh. Oke, power supply pun nice. Oke guys, PC pun kita sudah berjaya pindahkan dia ya guys, dan kita sudah berjaya pasang hard disk drive, SSD, dan melakukan sedikit cable management lah bagian depan nih. Tapi sekali korang tengok bagian belakang, jeng jeng jeng, memang teruk guys. Oke, mungkin selepas ni aku akan pasang dahulu graphic card, lepas tu baru aku cable management nih supaya PC ni nampak kemas sedikit lah. Oke, GPU yang kita akan pakai untuk project kali ini ialah GT 710. Oke, GPU ni saja yang aku ada ya guys. Di tempat aku sekarang aku cuma ada GPU ni. So, kita try dahulu install GPU ni, lepas tu kita try turn on PC ni. Harap-harap lah PC ni hidup ya guys. Oke guys, setelah aku pasang semua part-part di dalam PC ini, aku sudah pasang casing, lepas tu aku sudah install graphic card. Apa yang berlaku ialah bila kalau aku pakai graphic card ni GT 710 ni ya guys, bila aku pakai GPU ni, PC ni tidak dapat boot ya. So, aku melakukan sedikit research lah. Oke, aku buat research dan aku ada terbaca di komen yang mana orang tu dia bagi tahu coba try pergi ke BIOS, tapi tidak dapat juga. Dia tetap tidak dapat boot up bila kalau ada graphic card. So, terpaksa kita cabut graphic card ni dan kita pakai connection zaman dulu-dulu guys. Kita akan pakai connection VGA to VGA monitor, barulah dia dapat boot up. So, aku sudah try update BIOS, clear CMOS, dan juga macam-macam sudah aku try guys, tapi dia tetap juga tidak dapat boot up bila kalau aku install graphic card tu di sini ya. So, project kita untuk kali ini boleh dikatakan gagal lah ya guys. 50% sukses, 50% gagal. Casing kita sudah berjaya, install di kita punya PC Office yang lama nih. Casing successful 100%, dan kita sudah try boot up pun oke. Tapi bila kalau kita pasang graphic card nih, lepas tu kita try boot up, tidak dapat. Dia akan bagi tahu, please go to BIOS. Bila kalau korang tekan delete tu, korang tekan delete untuk pergi ke BIOS, dia akan loading dan dia akan stuck. Sampai dia akan jadi black screen dan tidak ada respon apa-apa ya guys. So, cara dia kena cabut graphic card, lepas tu gunakan connection VGA tu. VGA, lepas tu baru kita try hidupkan semula PC tu, lepas tu dia baru boot up macam biasa, tidak ada masalah. Oke, kesimpulannya, bagi korang yang plan mau buat PC macam ni, adakah aku rekomen atau tidak? Sejujurnya aku memang rekomen, sebab inilah merupakan cara yang paling cepat ya guys untuk korang buat satu gaming PC tanpa memakan budget yang banyak. Korang just cari saja PC Office yang lama-lama, macam yang aku cakap di video yang sebelum-sebelum ni. Cari PC lama dan korang just tambah grafik saja. Ini kira optional ya guys.
kalau korang mau tambah ataupun tidak. Kalau korang mau casing, tukar casing korang tuh pun boleh, tapi kalau korang mau pakai casing office yang lama pun tidak ada masalah. Korang just tambah graphic card sahaja. Oke, ini rare case nih ya guys. Untuk pengetahuan korang, ini ialah rare case. Oke, aku sudah upgrade banyak PC Office dan ini merupakan kali pertama aku kena ya guys. Bila kalau aku letak graphic card dia tidak dapat boot up. So, aku akan coba cari solution dia lah dalam masa-masa yang terdekat nih. By the way, kalau korang ada di antara korang yang pernah mengalami macam nih, lepas tu korang berjaya fix komputer macam nih, korang boleh drop korang punya komen di bawah ya guys, sebab aku betul-betul buntu sekarang dan aku mau tahu cara dia. Oke, yang terakhir, take note ya guys, tidak semua PC Office korang boleh tukar casing. Oke, dalam case aku nih, model Acer yang aku dapat nih, dia boleh tukar casing ya guys, sebab kalau korang nampak dia punya power supply pun standard size, yaitu standard size untuk power supply komputer di luar. Lepas tu motherboard dia pun kira standard size juga. Dia ada memanjang sedikit ke depan ya guys. Macam yang aku cakap lah ya guys, tidak semua PC Office nih korang boleh tukar casing. Korang kena tengok model juga lah. Korang kena tengok model. Kalau korang kena lagi power supply yang kecil dan motherboard yang pelik, macam mana korang mau bagi masuk di casing korang? Oke, take note ya guys, tidak semua PC Office boleh korang tukar casing. Ada model yang dapat dan ada yang tidak dapat. Oke lah guys, setakat ini sajalah video kita pada kali ini. Kalau korang rasa video ini best, menarik, dan serba sedikit dapat membantu korang, please subscribe dan hit bell notification di bawah supaya Anda tidak terlepas dari video yang seterusnya. Thanks for watching. See you in the next video. Kita jumpa lagi di tahun hadapan. Bye!